Rom wauhkatayara sapta 14, bors 1 bara 12 ba kat. Dawan tingki mai wisna. Yang nani man bilam lamara aulna Dawan, naiwa tutnira Dawan man bilam hulikira ba yamni wan munma. Man bilam hulikira ba yarka rayaka banira iwi takaskbia Dawan, bara man bilam ba wina help kabia yang nani kumi bani rayakira Dawan. Dawanki tingki manis mai wisna man kasakkam painka ba dukiara Dawan. Wan taura wan brin paks Dawan man dukiam daukaia man want sma ba kat Dawan. Dawan tingki mai wisna wan tilara bal naiwa tutnira Dawan, bara man bilam hulikira ba yarka uplikam bani rayakara iwi takaskbia bara aima sakbia Dawan. Man bilam ba Dawan rayaka brisa, man bilam ba karnika brisa, an man bilam ba sip sa Dawan diara sut ra help wan munaia. Naiwa tutnira Dawan man bilam lamara aulna. Man bilam wina wan smalkma Jisas ninara. Amen. Romanos capítulo 14, versículo 1 wina wan taura waia naiwa tutnikara. Latwankira nani, naiwa tutnira Dawan bila hulikira wali wan taura wabia. Yawan nani kaikisa serts nani bani bilara ba Kristian spirit ra pawan nani baman apia sa. Kristian nani rayaka ba swapni sin bara sa, karna sin bara sa. Kristian nani rayaka ba serts nani rayaka ba baku sa. Sakuna serts kum ba ai bisniska apia sa witin ai muhni wala kum swapni bara witin bui laka aisi daukaia, ba ba Jisas Kraist bisniska sa. Naiwa serts nani ailal ba trabilka brisa naiwa yua ra. Witin ba kau sip sa bara witin ba kau tara sa, witin ba kau tanka brisa, bara baku lika witin ba bui sip sa wisa diara taklaka ba daukaia. Bara Pâl bila wisa witin sin sip apia sa upla laka daukaia, kan witin sin waitna kum ba mihta Jisas Kraist ba raya sa, ba kaka wel Jisas mintara swiaia, witin upla laka daukbia. Aisa Gâd ba upla laka kli daukras, sino que Aisa Gâd bui waitna nani sut, mairin nani sut laka daukaia ba Jisas mihtara swin sa. Bamna kaisa wan taura waia naiwa tutnikara Romanos capítulo 14 ba wan taura waia. Bamna upla kumi kasak lukan lakara swapni sa kaka ban tilamra bri bas, sakuna dia ai tanka ba dukiara lika wal aisi blauhpara. Apastil Pâl bila wisa, upla kumi kasak lukan laka mapara swapni sa kaka man nani tilamra bri bas, kuna laka lika aisi daukpara ma an wal blauhpara ma. Latwankira nani, naiwa serts wina Kristian swapni nani ba ailal plapisa, serts nani ailal wina ba problemka ba takisa. Serts nani ailal bara sa Kristian rayaka raya nani ba main kaiki lan apia. Bara almuk nani ba bui prukan takwisa ai turka wal, ai min pata wal, bara swapni nani ba mahka tiwaia ra auya. Bara Pâl bila wisa, man nani tilamra swapni nani bara ba kasak lukan mapara tilamra bri bas, kangbi saks wan wiras, kuna tilamra ban bri bas. Nana apastil Pâl Roma sertskara ulbi blikisa lalukra nani Romara bara nani kan bara. Roma sertska ba sika upla satka wal bara kan, Jentil nisanka nani bara Ju nisanka nani sin bara aikuki iwi kan. Bara aikuki bara iwi kan na mihta aikuki sertska bila bara asla bara kan, bara Ju nisanka ra sika doktrinka ba sat wala kan, bara Jentil nisanka nani sika doktrinka ba sat wala kan. Bara na mini trabil nani bara sa. Naiwa serts nani ailal tilara naha trabilka na sin bara sa. Hilpa nani ailal bara sa Kristian rayaka raya ba main kaiki lan apia. Naiwa hilpa mairin nani ailal bara sa Kristian mairin kum Kristian takuya yua wina witin nani maisa nihki lan apia, nina ni aisisa, mahka wal blahwisa, bara swapni nani ba lika mahka plapisa, Dawan laka ba swisi sin. Kuna Pâl bila wisa ban tilamra bri bas, wal aisi blauhpra ma, wal unsapra ma, sakuna aikuki ban tilamra bri bas, lawi daukpra ma, aikuki maisam nihki latwan lakara wapi tamra waia sa. Yawan nani wan taura aula bara, bara wan smalkisa, Pâl ba witin naha sturka ba want kan, serts nani bani ba tanka bribia, bara serts kumi sin karnika apu sa, ai muhni wala kum ra man ba saura sma ba wiaia. Napakan kum sin sip apia, hilpa kumi sin sip apia, marsin kumi sin sip apia, upla kumi sin sip apia, ai muhni wala kum ra man ba saura sma ba wiaia ba. Jisas lika sip sa wiaia, naiwa upla ailal bara sa. Jisas Kraist wiriskara witin ai mangkisa bara wisa upla laka ba witin aisi daukisa. Muihki laikra nani, naiwa man baku bara sma kaka aman kaiks. Man lâ tara yua ra trabil dimma. Man lâ tara yua ra pât nani dimma. Jisas Kraist baman karnika sip brisa upla laka aisi daukaia, kuna man yang karnika apu sa upla laka daukaia. Upla saurka sakaia, kuna Jisas baman sip sa upla ra wiaia man saura sma ba. Na latwankira nani, Dawan want sa yawan nani wan muihni nani wan lakra nani kira latwan lakara iwbia. kupia kumi lakara iwbia, pana pana maisa nihkaia lakara iwbia, pana pana latwan lakara iwbia, pana pana Dawan sibrinkara iwaia. Kuna yawan bui lika sip apia sa wan uplika walara laka aisi daukaia, kan ba ba yawan wan bisnis apia sa laka aisi daukaia ba. Man sip ma kaikaia Santiago capítulo 4 versículo 11 y 12 ra sin ba dukiara wan smalkisa. Muihki laikra nani, naiwa kristian ailal, helpa napaka nani ailal, pasin nani ailal, witin ba wihta pul sa, Jisas Kraist widiskara witin ai mangksa. Ba mita sika naiwa Dawan ba yawan ra lâ wankan sa, sip apia sa yawan bui wan uplika wala kum ba saura sa wiaia, kan yawan ba ya. Nahki mairin kum priaskam watlara traus dimi balka taim kangbi sakaia man ba karnika brisma wiaia. Nahki waitna kum prias watlara traus kum kwal balka man saura dukiara aulma ba dia mata aulma ki wiaia. Ba ba Gâd bisnis, man bisnis apia sa. Yang sin bisnis apia sa. Dawan Jisas ra sansias, witin nu sa dia dukiara dauki ba. Kuna man yang sip apia sa. Tanka kumi ba lika naku sa. Upla manis ba lukisa witin nani sip sa diara sut ba piaia. Kuna wala nani bara sa witin nani ba kasak lukan lakara swapni sa. Bara imakan nani baman pisa. Bamna ya plun sat sat pi ba mita upla kumi plun tila nani piras sa wisi bahki kulkaia apia sa. Bara plun tila nani baman pi uplika nani ba mita plun sut pi uplika ba laka aisi daukaia apia sa. Kan Gâd mita baha uplika ba pat ai uplika saki brin sa. Nara apastil Pâl aisisa. Ju nisanka nani kan ba, wihki Jental nisanka nani ba wal kan ba sika kulturika ba sat wala pali. Witin nani iwanka ba totalmente difrent kum. Ju nisanka nani ba daiwan nani pruan sin piras, kwirku piras, daiwan ailal bara sa witin nani piras. Jental nisanka nani ba sin sat sat bara sa. Bara Ju nisanka nani ba tilara problema bara kan. Bara naha lalukrika nani bara nani kan ba, bara swapni nani bara kan nani ba, kum kum bara sa upla sut ba wina satka sut pisa. Upla kum kum bara sa diara sut yus munras. Bara upla kum diara sut yus munisma mita wala yus munras bara laka aisi daukprama. Oke, wala kum witin diara sut yus munras ba wisi wala yus mun ba laka aisi daukaia apia. Ai, baku mitka ba aihka dia mata baha muna kwirku piras wisi ba dia muni, wel ba witin selp piras, ai sinska laka wal piras. Kumitka ba dia muni witin naku saura dauk ba. Kumitka ba dia muni witin naiwa lika balras kan ba, wel witin sin balras. Man bisnis apia ba, witin Dawan wal nu sa. Man sip apia, yang sip apia uplika bara laka aisi daukaia saura wiaia. Ba ba Dawan bisnis sa, Dawan lika sip sa witin nani ra laka aisi daukaia. Bamna wisa, man nani tilamra baku bara sa kaka pliskam pali. Ba ba maka swis. Kum kau tara, kum kau sirpi kulprama man nani tilamra. Sut ba Dawan mawanra kumi baman sa. Dawan mawanra sut ba kumi man sa kan kaina wina pat Dawan ai uplika saki brin wisa baha nani uplika ba. Tiwbia want apia sa Dawan. Sut ba Dawan want sa raya kaia laka ba bribia. Naiwa yawan nani ailal bara sa. Yawan nani napaka nani kat sin wan priaska watlara wan uplika wala kum pain Dawan wurka daukras kan wisa, oke, muihka, man maka swis ba ba. Yawan nani ba lal kaia mangksa, bara prias watla bilara yawan ba bas ai mangksa. Napaka nani ai walisma nani ra sut mai wisni. Man prias watlara Dawanka pian bas apia sma. Man lika sencillamente alba kum mai swin sa Dawan bui ai bila ba smalkaia, ya wali aula ba briaia. Kahwa balbia, nakras balbia, ya balbia briaia chach bilara. Kan rayaka sut ba Jisas Kraist minara ai lula krikaia yua balbia. Kuna yawan kata ba laka aisi daukisa kaka, kristian nani tamkia muihkam lamkra nani laka aisi daukisma kaka, man ba ya, yang ba ya, muihkam laka nani aisi daukaia ba watlikara pura suns? Muihkam laka aisi daukaia watlikara Dawan ra makas witin dukiara. Dawan ra wis, Dawan, muihki ba swapni ba man ta baiks, karnikam yas. Bara witin kasak kabia man lamkara bara man ra latwan mai kaikbia. Nakra nani ba Dawan ilingks. Ai tanka bribia Dawan bara witin sip kabia man ninam tara ba mayunaia. Kuna yawan kata laka aisi daukisa kaka, yawan diara kumi sin ra help wan takras sa. Prias watlara mairin kum traus yari dimi ba kaka yang ra ai saukras, dia mata yang ra ai saukisa? Uplika ba witin selp ai sauka kaka ba lika witin selp ai sausa. Kuna napaka nani ailal luksa ba mairka prias watlara traus dimi aula ba lika upla sut ra sauhkisa luksa. Kuna no, napaka nani, sip man baku wiras. Nahki man baku man sinskam wal interpretar munma ki? Ba mairka ba witin selp sins brisi aula prias watlara, ai tanka pain brisa witin dia dauki aula ba. Wel, ban kaka man bisnis apia sa Mairka ba prias wat wina kangbi sakaia, man ba ya, yang ba ya prias wat wina upla kangbi sakaia. Ba uplika kaina wina Dawan pat brin. Ba mita wisa man nani tilamra upla kum plun piras sa kaka, man nani pisma dukia upla wala piras sa kaka, munpram bara man nani piras sma ba sin upla wala pi bara nina sauhpram ma. Man nani daukras sma dukia upla wala dauki kaka, man nani nina sauhpram ma. Bara wala sin man daukram ma ba wala daukras ba wisi nina sauhpram ma. Ba witin nani selp. Man lika Dawanka apia sma laka aisi daukaia. Man ba ya kan upla wala dukia dadaukra laka aisi daukisma ba. Ai Dawanka bisniska sa, witin bui sapa, apia kaka kauhwi sapa, bara uplika ba yaka pain bui kabia, kan Dawan lika sip sa witin ba yaka pain kaia. Man ba ya, yang ba ya, wan uplika wala kum laka daukaia. Bara Dawan lika nu sa wis uplika ba bui ba, kauhwi ba. Dawan lika nu sa uplika ba kasak ba, kasak apia ba sin. Nahki yang mairin kum prak klahklas dimi balbia kaka ba mairka ba Dawan ra lukras kikra ba mita kwalka diman nahki ba saura ba. Dia mata lukras dimi balan prias watlara? Nahki wimna yang. Uplika rayaka ba yang kaikras sna na. Dawan baman kaiki na. Napakan man ba ya, yang ba ya. Naiwa church nani ailal bilara napakan nani ba bui lâ mangkisa. Oke, ani uplika prias watlara balaisma kaka, solamente prak mah tayari ba man wal balaia sma. Lâ nani walara wabia kaka, ani uplika tibil laka apia sma kaka, lamla bahna pihni kahbras aulma kaka lika, man nani tibil laka pima apia. Ani waitnika ani mairka tibil laka apia sma kaka, pikin sakaia sma yang ra. Ani uplika sakras sma kaka, man yang nani wal waras. Dawan wal sin waras, an Dawan kupia laka apia. Man ba ya. Uplika ba kauhwan ba man nu sma ki, apia bui ba man nu sma ki? Bara man bui waitna mairin lamka mangki wiaia, yang sip sna lamka daukaia. Muihki laikra nani, pain ai wals, wali nani ra mai wisna, yawan ba alba kum sa. Alba kum ba turi nani ailal aisaia apu sa. Solamente wiaia sa Dawan, yang nara sna na ai kaiks. Yang diara wala daukaia apu sna, bamna man ai bris, warkkam nani tilara yus ai muns. Bara man dukiam ai bris, man yang wal bas, umpira ai kaiks wis. Dawan lika sip sa man ra umpira mai kaikaia, Dawan lika sip sa man ra karnika maikaia, bara yus mai munaia. Naiwa upla ailal pali bara sa, sip Gâd kasakka ra waras, sip Gâd kasakka ra iwras, bara ba mihta lika witin nani trabil kum brisa, witin nani pat kum dimisa, bara baha patka ba wal lika wapni takras. Naiwa lika upla ailal church bilara waitna mairin laka nani mangkisa, bara baha laka wal church bilara karga kum sunisa. Ju nisanka nani ba wihki, Jentil nisanka nani ba wal mix takan taim trabil kum bara kan. Bara Pâl ba wiaia want kan lalukra nani ra entender takbia, upla kumi sin derecho apu sa sut ba Dawan mawanra kumi man kulkan sa. Sip sa uplika ba de wala kum kulkaia, uplika ba de wala kum kulkaia. Sakuna Dawan mawanra de nani sut ba hulikira kulkan sa. Tanka wala ba lika naku sa. Upla tila nani lukisa yu kum ba kau tara sa yu wala ba wal. Bara wala nani lukisa yua sut ba lika kumi baman. Bamna upla kumi bani ba ai kupia lukanka ba kat kaikaia sa. Apastil Pâl pas taim yua ra lâ kum mangkan kan Ju nisanka nani ba bui. Ju nisanka nani tilara. Ani uplika Ju nisanka wal waihma kan Ju nisanka nani laka 613 lâ nani bri ba, ani uplika baha daukbia kaka Ju nisanka nani baku kabia. Bara ba yua ra sika lâ nani mangki yaban kan, wibia sa kaka lâ nani satka nani ailal mangki yaban kan, bara nara apastil Pâl wiaia munisa de nani ba dukiara. Latwankira nani, man nahki lukisma? Man sip sma kristian baku de nani sut ba Dawan dukiara diara daukaia. Kan sut ba Dawan mawanra hulikira kulkan sa. Oke, nara apastil Pâl ba lâ kum baku mangki, oke, man ba naku kaia sma man nani sut Satadi deka ba tak ba kulkram kaia sa sin wiras. Oke, man nani sut ba Sandi deka ba Dawan Jisas buan ba mita kulki kaia sma sin wiras. Upla sut ba ai kupiara dia daukaia luki ba, Dawan Spiritka bui wi ba, baha ba daukaia sa, kan Dawan ninara diara sut dauki ba hulikira kulkan sa. Bara man sip sma Winsdi deka kum Dawan nina mayuni yu dimwaia wamtla bilara. Ba de kum hulikira Dawan ninara kulkram sa. Mundi deka kum man sip sma wiaia Dawan, naiwa deka na manra mamyuni yu dimwamni. Ba Dawan dukiara daukram ba hulikira kum. Fraidi deka kum man sip sma Dawan ra tingki wiaia Satadi deka kum. Kuna lâ ba baku apastil Pâl ba mangki yabra sa, upla bani ba Satadi deka ba kulkan kaia sa sin wiras, upla bani ba según ai kupia laka Spirit Hulikira witin ra dia mariki ba, baha wal waia sa. Kuna lâ baku lika mangki sip yabras. Naiwa napaka nani ailal bara sa. Ta uplika nani ailal bara sa. Sandi ba kau de tara kulkisa. Baku luksma naiwa man nani sin? Apia, latwankira nani. Mundia sandi sut ba de hulikira sa Dawan mawanra. Depende man warkkam takra yua ba wal. Depende man kupiam lukanka insaitkam wina daukisma ba wiki, bara man lukankam ba wal nahki dukia ba yus munisma ba. Sandi deka kum man prias ra baman wisma kaka wel man kaka man religioso takisma. Solamente man religión uplika baman takisma. Kuna man Dawan Jisas dukia dadaukra baku lika takras. Wel ban kaka man lalukra kum baku. De nani mundia sandi ba Dawan dukia sa. Bara depende man bui dia praiska yus munaisma ba deka ba Dawan maikbia bara Dawan nina ra daukma kaka deka ba sin hulikira kulkan kabia. Lâ baku apastil Pâl ba mangki yabras. Oke, man nani Ju nisanka nani sut, Jental nisanka nani sut ba Sabat yua ba kulkram kaia sa sin wiras. Depende. Ju nisanka lukan ba Sabat yua ba kau hulikira sa luki kan de nani sut ba tilara. De nani wala ba lika apia, sakuna Sabat yua ba lika hulikira kulkisa lukan. Bara wala nani ba lika sandi deka ba hulikira kulkisa luki kan. Bara namita apastil Pâl mariki munisa, yu aiska tilara man nani ba Dawan nina ra dauka lukma ba sut ba hulikira sa Dawan mawanra. Yawan nani sin sandi deka baman hulikira apia, latwankira nani. De bani ba Dawan bui wankan sa, an de bani ba Gâd mawanra hulikira kulkan sa. Depende man dia praiska yus munan mai daukbia ba. Bamna man sandi deka apia kabia, Mundi deka apia kabia, Wednesday apia kabia, Friday apia kabia, anyone de kum man sip sma Dawan ra wiaia: Dawan, naiwa deka na yang man mawankara yu dimwaisna. Gloria a Dios. Ba deka ba Dawan mawanra hulikira kulkan sa. Bara Dawan, titan buma taim naiwa deka na yang dia kum daukrika man kupiam lilia kabia ki? Aisa, dia kum daukrika man aitani ai kaikma ki, Dawan ki? Ani ba man want ai kaikma ki, Dawan ki? Umpira ai kaikram ni, help ai munram ni. Ba sika Dawan kupia laka. Kuna yawan kata bila dia wisa? Sandi deka lika upla kumi sin anira waia apia. Sabat uplika bila Satadi deka lika upla kumi sin anira waia apia. Dawan lawi mai daukbia. Apia, latwankira nani. De bani ba Dawan yua sa. Jisas Kraist prui buan taim wiras kan apastil nani ra, man nani sandi deka ba kulki bas naiwa wina. Hulikira pali kulkram kaia sa, wiras Dawan Jisas Kraist. Kuna win turi kumi baman was smalks, yang turki yamni ba tasba aiskara, ya kasak lukbia kaka tahbi saks. Ahkia deka tahbi sakbia win Satadi? De kum sin mangkras. Upla kum Jisas turka aisani kaka kasak lukbia kaka maka tahbi saks. Maka tahbi saks inmediatamente. Yauhka yahwan lahma swipra ma. Kan Baibil ra baku wan smalkra sa, yauhka yahwan lahma swima dukiara. Oke, kasak lukan sa kaka tahbi saks. Kuna upla ailal bara sa, de kumi ba baman Dawan mapara hulikira kulkan luksa. Sakuna de nani sut ba Nuevo Testamento ra balram taim wan smalksa, hulikira pali Gâd mawanra kulkan sa. Wan taura aula bara, bamna upla kumi, yua kumi aihka saki kulki ba lika Dawan dukiara sa. Bamna ani uplika plun sat sut pi ba, bara sin Dawan mayunaia dukiara pisa, kan witin mihta Gâd ra tingki wisa. Bara ani uplika sin plun tila nani piras ba, ba sin Dawan mayunaia dukiara piras sa, bara witin mihta sin Gâd ra tingki wisa. Ani uplika plun saura pi ba, witin ai kupia laka pi ba, ba sin Dawan nina ra mayuni tingki wi pisa. Ani uplika diara wala dauki ba sin wel Dawan dukiara daukisa kaka, gloria a Dios, sut ba Dawan mayunra sa. Sakuna bara wiras, ani uplika wina piras ba lika Dawan kupia laka apia sa. Ani uplika kwirku wina piras ba lika Dawan uplika sa wiras. Sut ba Dawan mawanra, witin nina ra puram suni pima kaka, Dawan mawanra hulikira kulkan sa. Que sea kalila wina kaia sip sa, aihi kaia sip sa, karakul wina kaia sip sa, diara sut Gâd nina ra tingki wi pima kaka, lalukra nani, mai wisni kumi sin saurka apu sa. Sakuna diara nani bara sa saurka nani dukia nani yus munaia dukia apia nani sin. Bara muihkam kum, man yus munras dukia kum yus munisa kaka, man dia mata nina aisaisma, dia mata dahra kwakaisma, dia mata saura dauksa wiaisma? Man apia sma, yang apia sna baha uplika ra baku wiaia. Ba ba Dawan bisnis sa, Dawan daukaia dukia sa. Man lika apia, yang lika apia. Yawan kumi bani ba ai wina kat man dukiara raya apia sa, bara wan Dawan dukiara sin pruras sa. Upla kumi bani ba selp own ai wina dukiara raya apia sa. Sakuna yawan nani Jisas Kraist wal raya sa. Man naiwa sin ma kaikaia Korint wauhkataya pas, capítulo 6, 19, 20. Naku wisa: Kaikras sma ki man nani winam tara ba Gâd mihta Spirit Hulikira ra mai mangkan ba tempelka sa, bara Spirit Hulikira ba man nani ra iwisa? Man nani lika winam Dawanka apia sma. Gâd mihta mana kumi ni mai atkan sa, ba mita man nani winam Gâd ra pain kulkaia sma. Upla kumi Dawan wal asla takan yua ba wina ba uplika ba Dawan dukia kulkan sa. Bara bamna man winam ba sin laikra muihki nani, wali sutra mai wisna, lalukra nani, Kristian nani. Winam aiska ba Dawan dukiara raya kaia sa. Yawan ba mana tara kum ni wan atki wan sakan, sip aibapi takwaia praiska sip apia kan ba wal. Jisas Kraist ai talia hulikira ni dus prihnira wan atkan, wel ban kaka yawan wan wina ba tempel hulikira kumi sa, Gâd Spiritka hulikira yawan ra iwisa. Bara nara capítulo 14, versículo 7 ra wisa, Jisas Kraist yawan ra raya sa, yawan nani selp apia sa. Wel ban kaka yawan ba depende Spirit hulikira dia wan smalki ba, ba wal iwi raya kaia sa. Bara Spirit wan briauya yabalka ba raya ban kaia yabalka sa. Baku bamna yawan raya sa kaka Dawan dukiara raya sa. Bara pruisa kaka baha sin Dawan dukiara pruisa. Baha mita yawan prubia kra Dawan dukia sika. Kan Kraist pruan bara kli sin raya takan, witin lika pruan nani bara raya nani wal Dawanka kaia. Bamna latwankira nani, upla kum Jisas wal fren takan Dawan ai rayaka ra brin yua wina ba, ba uplika ba Dawan dukia sa. Prubia sin, raya kabia sin, upla kumi sin sip apia sa baha latwanka wina dakbi wan sakaia. Upla kumi sin sip apia sa baha kasakka ba wina yawan nani ra wan dakbi wan sakaia. Gâd kasakka ba wina, Gâd painka ba wina upla kumi sin sip apia pali sa yawan nani ra wan dakbi wan sakaia, kan Gâd ba latwan laka Dawanka sa. Bamna naiwa man ra mamkabi walisna, man pruma bara Jisas wal kaia luksma ki? Apia saka naiwa kat man winam brinka ba bui tadi mai bri taukisa? Man nu sma ki yawan nani Jisas wal fren takan yua ba wina ba, yawan selp wan wina tara ra bas munras? Sakuna Jisas Kraist yawan ra bas wan munisa, witin sika pruan nani raya nani wal Dawanka mangkan sa. Upla sut ba Dawan mawanra wih buaia sa. Saura kabia, pain kabia, lalukra kabia, lukras kabia sin, upla kumi bani ba Dawan mawanra wihki buaia sa, latwankira nani. Bamna man bara buma pyuara, man Dawan ra dia kum wima, Dawan man ra dia mai wibia? Bara man yang Dawan ra dia kum wirka Dawan man ra aitani mai kaikbia. Segunda Corintios capítulo 5, versículo 10. Kan yawan kumi bani Kraist lâ iwaika mawanra bui kabia sa. Bahara kat upla bani ai mana dia kabia ba briaia dukiara, mana yamni mana saura witin ai wina ra raya kan pyua daukan ba kat. Yawan raya ba pyuara, yawan diara yamni daukaia sa Dawan mawanra. Kan raya kan pyuara diara yamni daukan ba, baha dukia mana Dawan wankan kabia, pyua kumi witin mawanra wabia pyuara. Bamna naiwa man ra mamkabi walisna, laikra muihki nani, Kristian lalukra nani, man winam tara wal kau raya iwisma bara, man dia dukia kum daukisma Dawan mawanra? Kuna mai wiras na upla ba wark yamni takan taka wina heven ra wabia lika wiras. Sakuna man Jisas ninara kasak luki warkka daukisma ba, man dia tia dukia daukisma ki? Apia man dia dukia kum luki daukisma Dawan mawanra? Man luki kaiks. Upla bani ba tara sirpi kabia sin, yua kumi Dawan Jisas laka daukaia ba mawanra buaia sa. Pain kabia, saura kabia, wan mana pain wan kaia kabia, wan mana saura wan kan kabia kra. Kuna man bara kama pyua kumi ra. Bamna man Dawan mawanra wama bara, Dawan ba man ra dia sturi mai wibia ki? Man mamna ba dia sat kabia ki? Man mamna ba pain kabia, man mamna ba saura kabia ki? Man nahki lukisma? Kuna man dia muni muihkam laka aisi daukisma ki? Dia muni muihkam ba diara apia baku kulkisma? Kaikram, dia muni man muihkam laka daukisma, laikra muihki nani? Uplikam dahra aisaprama, man kau tara sma lukprama prias watla kum bilara. Man kau pasin sma lukprama, man kau sip sma lukprama. Dawan mawanra upla tara pulan laka bri ba, Dawan aitani wan kaikras. Man kau sip sma lukprama. Man kau spirit ra karna sma lukprama. Yawan Dawan latwanka apia kan kaka sut ba aihmawa kan atia kaia kan. Wan uplika wala kum swapni bara, yawan wan tilara brihki maisa nihkaia sa, pura sunaia sa, latwan kaikaia sa, bara ta sapi aikuki heven yabalkara wapaia sa. Naiwa ailal bara sa. Church kum witin nani ba kau ai pura sun sa, bara wala nani ai pura sunras ba, bara wisa: Ai, ba nani church kaika ai winara baman iwisa, ba mita sika Dawan kaikras na. Man ba ya, man muihkam kumra baku wiaia? Baha nani uplika sika, ya nani kais 7 días, 14 días, 30 días, 40 días plun piras na ba. Kais sakuna man nani lika puram sunras, kaiki sin plun piras laka apu sma, man nani lika winam lakara baman iwisma. Dawan aitani pain mai kaikras. Man ba ya kan baku uplikam ra wisma, latwankira nani? Yang ba ya kan baku uplikira wisna? Upla bani ba depende self ai rayaka ba Dawan mawanra presentar takaia sa. Ba mita man muihkam kum dahra aisaprama. Muihkam kum swapni sa kaka pura suns. Tilamra brihki maisaniks, watlara wihki aisas, maisaniki Dawan yabalkara brih was. Sakuna laka aisi daukprama Dawan mawanra, kan Dawan man lamka daukbia. Yua kumi Dawan mawanra wama taim Dawan lamka daukbia, latwankira nani. Bara ba yuara man lamka daukbia taim, man Dawanra dia wima? Yawan sut lika Kraist mawanra buaia sa. Witin mihta wan laka aisi daukbia dukiara. Kan ulbanka ba baku wisa: Yang rayaki dukiara swir takisna Dawan bila upla bani ai lula krikbia yang maiwanra. Bara upla sut param pali aisabia yang na Gâd sna. Baku bamna yawan kumi bani wan tanka bak saki Gâd ra pain wiaia sa. Yua kumi upla sut Dawan mawanra ai lula krikaia sa. Dawan mawanra lalukra kabia, lukras kabia sin. Ai lula krikaia sa bara sut ba wiaia sa, Jisas Kraist ba Dawan Gâd sa. Haleluya! Bamna man yang wan muihni laka aisi dauki ba Dawan mawanra wama bara, manra Dawan nahki mai bribia? Man yua kumi Dawan mawanra wama bara, Dawan manra dia mai wibia? Isaías 45, versículo 23. Dawan mawanra wama bara, laikra muihki nani, dia mai wibia Dawan manra? Man Dawan kan ki uplikam laka paskisma ba. Ba mita yang Dawankira padin makabisna naiwa sin. Dawanra wisna: Dawanki, padin ai muns yang upliki lakakra aisi daukri kaka. Dawan, pliskam pali padin ai muns. Bara man ai bris luhpiam baku warkkam tilara, Dawan, padin ai muns. Bamna laikra muihki nani, man nani sin, napakan nani sin, muihkam wala laka aisi daukprama. Swis uplika ba witin selp Dawan wal kwinta kum makabia, kuna Dawan wal kabia. Kuna man yang kaisa wan taura waia. Kuna tilamra bri bas muihkam lamkra swapni ba. Bara pura suns tahsapi maisa nihki latwan kaiki tamra brih was. Kuna ninamra swi yakan waprama. Tuktan sirpi kum ba sirpi yakan wapras. Upla kum mihta taura alka wapaia sa. Kasak lukanra sirpi ba, bara kasak lukanra tara bara sutra aisisa Dawan bila ba. Man sirpi sma bara uplikam walara sin laka aisi daukprama. Tara sma bara sin uplikam wala aisi laka daukprama. Kumi bani ba tara kabia, sirpi kabia, Dawan mawanra waia sa, Dawan mawanra wan laka ba daukaia sa, pain kabia, saura kabia. Ba yuara man Dawan mawanra wabia pyuara, Dawan ba dia mai wibia manra, man luki kaiks. Bamna man swak takma ki Dawan lâ daukaia ba pyuara? Bamna yawan nani kumi bani ba Dawan wan paiwan sa ai luhpia kaia, ai albaia kaia. Bamna kaisa wan muihni wala, wan lakrika wala laka aisi daukaia apia. Sakuna pura sunaia bara Dawan kau help munbia kumi banira. Bara baku lika Gâd kingka laka ba paubia wan sertska bilara, Jisas Kraist kingka laka ba upla sut rayakara king ai mangkan kabia.